Цудухьа эггара мугӀа вола саг малав аьнначул тӀехьагӀа, хьагӀ йолаш вола саг эггара мугӀа лоархӀ. ХӀана лоархӀ, хӀана ва из мугӀа? Дала дийкъача хӀамах раьза вац. Цудухьа мугӀа ва из. Цудухьа пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀа, цӀаккха а хьайца хьагӀ лелаеш вола саг раьза ве ма гӀерталахь, из цӀаккха раьза хургвац. ХӀана? Цунна дезар хьогара дика дӀадалар мара дац. Хьоца барт баь валац из. КӀалхара мишта варгва хьо аьлча, йоах Ӏаламнаха, цо хьагӀ ергйолаш дола хӀама хьайна йиш йолаш цӀаккха гуча ма даккхалахь Ӏа цунна юхе. ЦӀаккха гуча ма даккхалахь Ӏа цунна юхе. Цудухьа хьагӀо, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьагӀо докъа денна латташ дола дахча Ӏа цӀерал дӀачукхувсаш хилча, дахча дуача хьисапе Дала къоабалъяь латта Ӏамал дӀайоах. ХӀана? АллахӀа хьо раьза воацандаь, Ӏа даь дикашта тӀехьа АллахӀа дӀадоах, дукха даха шоай хьагӀ ма лелаелаш, аьннад цо. Тхьовра аьларий вай, дуне дезаро хьатӀаэхь хьона. Значит, ахарте Ӏа харжачул тӀехьагӀа мишта лоархӀ хьо Далла духьал? Сенна еза хьона дунен хьагӀ, мишта лоацаргья, лоацаргьяц. Цудухьа яхь лелае волчоа шин къонахчунца мара яхь яц шоана. Имам Бухари, Муслима хьадис да из: «لا حسد إلا في اثنين». Шин сагагахьа мара хӀама яц шоана. ЦаӀ: «رجل آتاه الله مالا». Царна юкъера цхьа къонах ва, Дала дунен таро енна вӀаьхий саг, йоах пайхамаро. Хьаьнал оагӀорахьара из хьаийца, Даьла хьакъи наьха хьакъ дӀа а луш, Даьла раьза хургволча оагӀорахьа боахам дӀабахийташ латташ вола къонах вий, цунца яхь хила еза шоана хӀара къонахчун. Яхь яхар фу яхилга да? Цо из деш раьза а волаш, из аьттув цунна баьнна дика хеташ, цо деррига де хьажа веза хьо. Цул тӀехьа вала хьажа мегаргва хьона. ХӀана? «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Цу мо хӀамашка яхь хьажа хила еза, йоах Дала. ШоллагӀвар Дала Ӏилма денна волаш вола Ӏалам саг ва шоана, йоах пайхамаро. Ӏилманца Ӏамал хьаеш волаш, дийнахьа бийсанна наха дин хьехаш волаш. Иштта ва хьона Даьла хьехаш латташ вола Даьла, цу чу вода из. ХӀана аьлча, боахамах хоттадари, Ӏилмах хоттадари ши хӀама белгалдаьккхад пайхамаро. МаӀан фуд цун? Дика хӀама деш волча сагаца мара цӀаккха яхь ма хилалахь, во хӀама деш волча сагаца цӀаккха яхь ма хилалахь, йоах вайга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха йоах Дала: «ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم إن قتلهم كان خطئا كبيرا». ЦӀаккха а шоаш мецал кӀалдиса кхераш бераш доа ма делаш, йоах Дала. Ӏарбашкахь чӀоагӀа цхьа, цу Макка, Мадинат чухьа а чӀоагӀа хало енна шахьараш хиннай из пайхамар валале. КӀаьнко теха, лочкъа яь саг вийна хьайоаккхаргьяр, йиӀиг Ӏайийча белхаш хиннаб уж, таьзет хиннад цар коа йиӀиг хилча, къеча наьха коа къаьстта. Хьаллехьа беша бийна йолаш дӀайолаш хиннай цар. Цудухьа йоах Дала: «إذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت». Дийна йолаш оаш дӀайелла жиго сенна ийнар аьлча, фу аргда Ӏа, йоах Дала. Ама хӀама хиннад мичад хьа? Цхьаккха хӀама мишта даьдар хьона цо? Цудухьа цӀаккха а бераш доа ма делаш, йоах Дала, шоаш къедала кхераш. ХӀана, аз лургда шоана рузкъа. Со ва шоана рузкъа луш вар. Аз-м хьона къелле лазар техад, хьо зе, хьо вовхий хьажа. Када везац хьона нахага, йоах Дала, хьакхайка, йоах, сога, сога хьастале. Ӏайха мичахьа эшам баьб хьажа а хьажий, тоба де, цул тӀехьа аз лургда хьона рузкъа, мичахьара аз лургда хьона. ЦӀаккха а вовха ма вовхалахь, са лай, яхаш дола маӀанаш да тхона, маӀан да.